Mimih Déwa Ratu, ramé pesan penontoné. Sampun sayaga mirengang titiang masatua? Yéning sampun, becikang genahé, becikang mirengang, sampunang uyut. Désa Penglipuran magenah ring Bangli, makéh turisé teka Bangli. Ngiring ngajegang budaya Bali, malarapan antuk satua Bali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Suksma atur titiang mantuk ring ugrawakia, antuk galah sané katiba ring sikian titiang, para panuréksa sané dahat mustikayang titiang, para pamilet wimbakara Bulan Basa Bali, masatua Bali sané wangiang titiang. Punika taler Ida Dané sareng sami sané tresna sihin titiang. Titiang I Gusti Ayu Putu Santiasih, ngwalanin krama istri Banjar Adat Abiantuwung, jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Cokek Kacunduk Ratun Segara. Kacrita né mangkin indik I Bendéga lan geginannyané sawai-wai. Ida Dané sareng sami, napi sané kawastanin bendéga punika? Inggih, sampun kénten, napi geginan bendéga punika? Inggih, sakadi gendingnyané. Juru pencar, ya juru pencar, mai dini mencar jo abé. Bé gedé-gedé di soangé ajaka liu. Geginané I Bendéga punika wantah ngalih bé ka tengah pasih. Katuturang satuané mangkin, I Congéh kacunduk Ratun Segara. Ri sedek dina semengan, ritatkala Sang Hyang Surya endag ring pasisi kangin, para bendéga ring Désa Nyalian pada sebet nyiagayang sakancan paban lan bekel sané lakar kabakta nempuhin segarané. Kagiat yukti manahnyané ngamolihang ulam saakéh-akéhné. Makasami sampun sayaga, minakadi umpan, pencar, pancing, sau, miwah sané lianan. Kacritané mangkin wénten asiki bendéga sané maparab I Congéh. I Congéh uli mara kepit paningalannyané semengan ento, nadaksara tinakané setata paling. Durin aba ané setata jemaka, nadaksara ulung. I Congéh mangenehang padidi unduk napi sané lakar katiba ring déwékipun. Buina ibi sanjané I Congéh mangipi déwékné kaulungin bulan. Ditu ia I Congéh makeneh. "Duh, Déwa Ratu, napi né lakar katiba ring déwék jani? Adi kéné ngohayuné buka jani. Buina ibi sanja i déwék ngipi ulungin bulan. Napi né lakar ada? Ah, ngujang kadén iraga nyenget tangi tiang. Paling melah énggal-énggal jani raga luas, pang liu maan bé." Ditu kenehné I Congéh. I Congéh laut ngedeng jukungné, nyalanang jukungné nuju ka segara, lantas ia nayung jukungé. Dayung, dayung, dayung sampané dayung. Dayung, dayung, dayung sampané dayung. Adéng-adéng jukungné ningalin pasisi nuju ka tengah segara. Disubané jani I Congéh neked di tengah segarané, ditu lantas ia mulang pancingné sané sampun kadagingin umpan. Mara ia kéto, akéh ulam-ulamé pada gasék manampekin pancingné I Congéh. I Congéh lantas nyumunin mulang pancingné sané sampun dagingina umpan. Mara ia pulang pancingné, lung. Ah, né bé gedé, né pasti né, pasti bé gedé kal bakat né, ngajani belakang gedeng pancingné. Tek, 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 tek. Mara gedeng pancingné, bé bano gedé bakatanga I Congéh. Demen ia I Congéh. Buin lantas ia I Congéh mulang pancingné sané sampun dagingina umpan. Mara ia pulang pancingné, lung. Né, né, oh, oh, né bé gedé, bé né. Saja pancingné né. Jani bakal kedeng. Tek, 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 tek. Ah. Mara kedeng pancingné, bé cekalan bakatanga I Congéh. Demen pesan ia I Congéh. Né busan bé bano gedé bakat. Jani bé cekalan. Kebungin pulang pancingné, pang liu maan bé punyan kal uli jani. Kéto ia I Congéh. Kalanturan I Congéh buin mulang pancingné sané sampun dagingina umpan. Mara ia mulang pancingné, lung. Ah. Wup, wup, wup. Mih, luung nasibé jani né. Buin paek pancingné, jani bakal kedeng. Mara kedeng pancingné, saget lulu plastik nyangkit pancingné. Ditu ia I Congéh ngregeng padidian. Mih, né nguda lulu plastik bisa bakat. Nanging ipuné ngudang plastik ka pasihé. Duh, né koné rumah luungan jeng depan kéto suba. Kéto tingkahné I Congéh. Suba lantas kéto, sané mangkin dungki-dungkiné sampun akéh madaging ulam. Kanti nénten ja muah dungki-dungkiné punika, raris ulam-ulamé punika kagenahang di jukungé. Dadi rasa sampun sué ia I Congéh di tengah pasihé. Sang Hyang Surya né mangkin sayan ngendukang, nyinahang sanjané sampun ngawitin. I Congéh éncol-éncol ia nyalanang jukungé nuju mulihang. Sawiréh pianak lan kurenannyané sinah sampun sayaga ngantosang ipun ring pasisi. Jukungé terus-terus majalan. Sakéwala, kadi rasa mandetan getihné I Congéh. Ketukan tangkahné pecah. Tadug, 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 tadug. Paningalannyané sing ngidang makedipan nolih apa ané ada di arepannyané. Toyan segarané malincur. Brrr. Tepuk. Didih toyané akéh. Di tengah-tengah toyané punika, mijil ulam ageng selem tenges. Paningalan ulamé punika parang ngendih sakadi api sané sida nguning jukungé I Congéh. Duh, Ni Ratu, napi né lakar katibuan titiang jani? Sinah jani iraga sing lakar ngidang malipetan mulih. Miripang ené suba ada nitiang i déwék ibi sanja. Prajani ia I Congéh inget tekén kurenan lan pianak jumah. Ulamé sané agung punika manampekin jukungé I Congéh. I Congéng ngejer-ngetor bebuyutan. Kadi rasa sing ngidang benanan jejeh atin ipuné. Sakéwala ulamé punika nénten ja nyengkalén. Nanging ulamé punika masuara sakadi i manusa. Wéh, cai Congéng. Amun to ben gelah ngembang cai piteket di bisanda, sing masih cai ngerti apa isin piteket to nah. Nah, apan cai pedas nawang? Né, né gelah ané ngelahang segara néné. Yén cai dot ngalih merta dini, gelah tusing ja lakar nembahang, misadia lakar ngemang. Sakéwala ingetang, ingetang pesan cai miara segara néné, turin da pesan cai pati loba, béné sisan daar, pang pisaganing I Déwa Bedik. Yéning enu masisa, ditu mara dadi lakar adep cai. Kéto pendikané ulamé sané agung punika. I Congéh sambilanga ia ngetor nyakupang lima, nunas sinampura, tur maning suksman manahipuné. Nunas iwang titiang Ratu, éling titiang ngruruh merta, nénten éling titiang nyaga segarané puniki. Kéto munyiné I Congéh. Masaut buin ulamé sané agung punika. Nah, yéning kéto, kema suba cai mulihang mulih. Sakéwala ingetang da pesan cai nyambatang unduké néné tekén anaké. Disubané mapamit, I Congéh ngénggalang ia ngayun jukungé nuju mulihang. Teka jani I Congéh di pasisi, sinah kurenan lan pianakné sampun sayaga ngantosang ipun. Disubané perahuné ngrapet ring pasisi, ditu lantas kurenané I Congéh ngambil ulam-ulamé sané sampun kapolihang. I Congéh lan kurenannyané majalan nuju mulihang. Sakéwala, di salantang jalan, I Congéh nyinahang unduk sané katibén ring déwékipuné. Nanging, ia tusing ja engsap tekén pabesen ulamé punika. Ia tusing ja lakar nyambatang unduké ento, turin tus lakar nyimpen déwék padinané. Inggih, Ida Dané sareng sami, punika kacritayang indik I Congéh kacunduk Ratun Segara. Pinaka piteket ring satuané puniki, iraga dados manusa nénten dadi loba. Sawiréh yéning iraga loba, sampun pastika lakar nemu sané mawasta sengkala. Iraga dados manusa sampun sapatutné taler nyaga lan nglestariang segarané, mangdané napi sané wénten ring segarané punika setata resik tur maning lestari. Sakadi murdan budaya, murdan Bulan Bahasa Baliné sané mangkin, Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani. Pinaka pangungkap satua, ada guak lempeng kuud, tuun pangkung ka segara. Satua bawak suba suud, kirang langkung nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.